Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Salatan wa salaman kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Sininna tamateppena Puang Allah Ta'ala, kesyukuran terri maggangka, nasaba naringi Puang Allah Ta'ala kenikmatan luar biasa, nikmat iman, nikmat Islam, dan mudah-mudahan juga kita diberikan nikmat ihsan. Rigangkanna engkaki hadere untuk papole passurana Puang Allah Ta'ala. Selain nero engka to penting ladde nikmat adisingeng. Engka anggota pa majjijireng otona. Iye. Majjijireng otona, bola matingka eppa. Keluarga, bahkan istri lebih dari satu. Tapi na, ya ko manre isonti pa jolo. Iye, isonti pa jolo ko manre, Pak. De namanyameng ko de. Lasa loppo to, iye. Bahkan iyaro lasae, Pak, namo sariawami pakenna maka to rajing. Iya. Marejji to anrewe. Sehingga salah satu nikmat yang besar yang juga harus kita syukuri adalah kesehatan. Dan alhamdulillah engka naringi Puang Allah Ta'ala nangkaki hadere papole passuranna. Itu berkah maha baiknya Allah kepada kita hambanya. Apa mengga to ye to, Pak, magala mengeluh. Iya. Mengeluh kepada Allah. Iya ko mengeluhki ko Puang Allah Ta'ala, pada tu seddi ko talapor makkada, nanu ka Puangnge. Na Puang Allah Ta'ala itu malingi paccoba tu. Ampai itu, Pak, sipa-sipa'na walli, ala inna auliya Allahu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Itu walli-wallinna Puang Allah Ta'ala tidak ada rasa sedih, tidak ada rasa takut. Idi mani Puang. Miki maling apa coba? Idi hatu. Miki papoleng alasa. Idi satu engka tu itu mancaji pallolo dosa. Engka tu mancaji pappaterakka deraja. Nah, makanya itu termasuk iman kepada qada dan qadar. Nah, salawat dan passalama lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi junjungan kita yang sangat kita harapkan syafaatnya di hari kiamat. Yang kemudian, ko mega salawat maki ko Nabitta tu, insyaallah, alena tu matu manteraki gettengi tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Di mana-mana saya selalu sampaikan, tadi malam saya ceramah di Tanah Toro, karena kemarin jadwal saya tiga, jam 11 di Aju Bissue, lanjut jam 2 di Mampise, materrusi ka lao Tanah Toro, karena jam 8 ada jadwal ceramah saya takziah di Tanah Toro jam 8. Sekitar tette 10 menit 2 lebih ulettu bolae. Insyaallah setelah ini lanjut lagi di Ujungnge, takziah jam 8. Besoknya lagi di Masoloe, Kabupaten Pinrang, dan seterusnya. Memang kita pelanjut dakwah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tugas kita, tania tu bang makkada ustaz sipa harus maddakwah di, namo idi. Idakwai boli-bolae, idakwai keluargae, idakwai anggotae, anggota maingakki. Maingakki anggota he, engka tu tai mate he. Nappa tu idi cica lao masigi mabbere jama, iya bakku jumai, maingakki. Maingakki anggota maderri mopa tu de nannungeng sempajang lima tutta. Maderri ekka tellu mi esso siwenni, maderri mopi mangella. Maingakki tu siparingerrang. Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Fazakkir, naseng Puang Allah Ta'ala. Apparingerrangi. Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Sitongeng-tongenna itu mapparingerrangi, makkeguna itu untuk tau mateppe'e. Jadi ko engka tu tau maddakwah, engka tau mabbicara agama, naparingerrangiki, makkeguna itu untuk tau mateppe'e. Jadi ko engka tau mabbicara agama, nangka tau makkeda de toga seddi ga gunana, ai, iragukan teppe'na itu. Apa aya'e makkeda, fazakkir, apparingerrangi. Sitongeng-tongenna itu mapparingerrangnge deceng, makkegunai untuk tau mateppe'e. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka hadisna Nabitta, makkeda Nabitta, "Afsyus salam, wasilul arham, wa at'imut ta'am, wa sallu bil laili wan nasu niyam." Mudah-mudahan engka tulle pigau iye. Afsyus salam, nasa Nabitta, sebarkan salam. Sebarkan keselamatan. Pekkuigi ro warekkadatta, eko de tulle mappigau i deceng, minimal aja taganggu tauwe. Afsyus salam, sebarkan keselamatan. Engka to tafsir makkeda ku siruntuki tauwe, kita sebarkan salam, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Bagaimana lidah kita ini, pekku carana ero warekkada, eko de tulle mappedecengi pale, aja tona tasussai tauwe. Minimal aja taganggu tauwe. Ka anggota ko bali kampong, ka maggoro-goro ilaleng elo kamponna, maggoro-goro, mapprotes to gana sejana lalengnge. Wih, laleng pagaka lelenna. Nola sosoro lalengnge, Pak. Lonrona majjama. Pas ipakessingi, wettunna ipakessingi, laicorni, engka nataroki okkoro makkeda dilarang lewat, lewat jalur lain. Engka laleng okkoro ipitangi, tapi ninipa, ninipa tauwe. Allah, nabukka iyaro pattutu'na nappa nola, na depa namatedde. Iyana yaseng tauwe, Pak, he, SDM rendah ini. Makkasolang-solangnge. Majai lalengnge naprotesi, pura sipakanjaki, depa namakanja. Nasolangi si. Sehingga aga jadi pelota. Makanya jemaah sekalian, orang-orang yang jauh dari rasa syukur itu, Pak, tadi di metto pa aja mapprotes tu. Tadi salanna metto mete nasappa. Engka metto to makko tu, Pak, asera polona asera decenna tauwe, siddimi kalelenna awwe, yelemmero asera polona ero, yemero siddi nagore. Padahal engka tu decenna asera polona aserae. Engka to to makko tu, Pak. Tapi insya Allah jamaah ini kan mappahanni ko agama, insya Allah de. Nah, pentingna afsyus salam, sebarkan keselamatan. Yang kedua, aga nasa Nabitta, wasilul arham, perbaiki silaturahim. Iya susumbangengnge pae perlu ipakessingi, magai masempo dalle tauwe. Kapang ke tau makanja sisubungenna, Pak, pasti masempo dalle. Massanggara ya bali bolaku, Pak. Wa jemi celle ku tallungangnge, nolli ka lo manre sanggara. Ustaz, loki mi manre sanggara, wae sanggara apa lo bosi-bosi. Magi, Pak, makanja sisubungengnge. Tapi yeko to sicacca bali bolae, Pak, marrojoi bali bolae, namo ekka 10 ki pitu mallau lisu ku yolo bolana, de nolliki. Iye, ekka 10 ki pitu mallau lisu, de nolliki, Pak. Magi jamaah sekalian? Makalellengnge sisubungengnge. Ampe makkeda Nabitta, wasilul arham. Perbaiki silaturahim. Makanya itu, Pak, manre sukkuru e, sebenarnya itu jalan wasilul arham. Di kampung-kampung itu, Pak, pura pane tauwe manre sukkuru. Itu luar biasa sebenarnya, Pak. Magi kadang dena namejaji asena tauwe di beberapa tempat itu, Pak. Kenapa? Mabelani pole sukkuru e. Padahal perintah itu, Pak. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Iya ko musukkuruki pappedalle'na Puang Allah Taala, utambaiyangngi. De'ga pitu sukkuru senna, iya ko mannasu agaki, mannasu sokkoki, mannasu beppaki, nappa yolli bali-bali lo manre. Salah satu itu bentuk kesyukuran. Dan ini sudah jarang orang lakukan, Pak. Dan ini adalah jalan silaturahim. Onro toni ase mega pakkajana. Keni bekkangnge, keni balawoe. Lai racu deni manrei. Makkeda balawoe iko na manrei. Kenapa jemaah sekalian? Jauh dari kesyukuran. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga engka siddi tomatoa, Pak, 80 taung umuru'na. Dena namanessa pakkitanna kasi. Sehingga lo mapparessa ko dottoro'e. "Pak Dokter, taparessanga jolo matakku. Massalawu-salawuni sedding." Sehingga jemaah sekalian, naparessa dottoro'e. Makkeda dottoro'e, "Ini harus menjalani proses operasi. Insya Allah napodding makanja pa pakkitatta." Ya, operasi ini, Pak, sekitar 1, 2 sampai 3 jam. Operasi. Selesai operasi, alhamdulillah. Makanjani pakkitanna. Alhamdulillah. Engkani dottoro'e mala cek atau kertasa, Noki koro makkeda seko tawaja e. Kani kuitan sinna mele waja. Pak Ji engka tawaja e. Seko me tawaja e. Awi. Wettunna nita pa ero kuitansi mele nawaja, mitti matanna ero ji. Terri pa mitti matanna. Maka di dokter e, Pak Ji. Iya ko de tulle mpajamaneng iya tu ukura-kurangi moto, yang penting aja taterri. Pak Haji, ko de tulle mpaja iya tu iya maneng meloi tawaja operasi matatta biayana, iya ko de tulle mpajai aja mo tamitau, lau kura-kurangi moto. Yang penting aja taterri, Pak Haji. Maka dero Haji, Pak Dokter, sebenarnya tania wajaranna paterrika. Tania eganna melo uwaja paterrika. Iyaro paterrika, Pak Dokter, nasaba magai, aruwani pulona taung, nalengnga nikma pakkita Puang Allah Ta'ala, na de mana nangka cicammona suroka mpajai. Aruwani pulona taung nalengnga nikma pakkita Puang Allah Ta'ala, namo cicangngi mo de tongka nasingangka makkeda seko mpajai. Saking luar biasana, Pak, nikmat nawaring Puang Allah Ta'ala. Makanya harus senantiasa disyukuri. Dan de nasukku sujud e, de nasukku sukuru e, maksud saya, iya ko de nasuju tau e. Upakolingi, de nasukku sukuru e, narekko de nasuju tau e. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Nomor tellu, aga naseng Nabitta? Wa at'imut ta'am, memberi makan orang. Maka di Syekh Abdul Qadir Jailani, nigi-nigi panrei tau maliwasangnge, namo sitimpumi, itu lebih utama daripada membangun 1000 masjid. Upakoling, Pak, saking pentingnya, Pak, memberi makan. Nigi-nigi panrei tau maliwasangnge, namo sitimpumi, itu lebih utama daripada membangun 1000 masjid. Iya ko de tulle mabbangung lalangnge cadi ditta. De tulle mabbangung masigi cadi ditta. De tulle mabbangung jambatan nolai tau ega. Salah satu luar biasa yang boleh kita lakukan adalah dengan cara memberi makan orang yang lapar, Pak. Magai, appalanna itu lebih utama daripada membangun 1000 masjid. Kenapa? Nasaba nyawa itu, Pak. Nah, maka pentingnya kita tu silele, ampe tu tau riolota engka yaseng silele. Ampe tu memang nappo namaitta, makkeda, ko engka bali bolamu mannasu, atau mannasuki pege-pege waina, magai nimmau ammai bali bolae, namacinna, na de talengngi, madosaki. Jadi ko puraki mannasu aga-aga, laoni jo tani timurra bola, iko pole wattangengngi. Bali bola, puraka mannasu aga-aga ro, aja mo tapo makkeda aga, supaya de nissengngi. Nah, makkeda, wi mau apa tu, mannasu anu ki akko aki, macinna apa ka sedding. Iya ko de talengngi, madosaki. Saking pentingnya, jemaah sekalian, yasengnge wa at'imut ta'am, memberi makan orang yang lapar, atau pentingnya namanya sidekka. Tapi insya Allah, mudah-mudahan kita semua bisa mengamalkan ini. Nasaba iyatu sidekka, jemaah sekalian, oi, luar biasa memang to. Makkeda gurutta, salah satu ulama besar NU, iya ko tau mabessa, iya ko tau massidekka, namo tau kalealea pigau'i makanja to. Apalagi ko tau deceng. Iya. Namo tau kalealea pigau'i itu sidekkae makanja to. Apalagi tau kanja memang. Contoh, boy, magala ya anu massidekka, padahal polanna ro dina tammanessa, tapi makkeda tauwe makanja. Heba'na itu, Pak, yasengnge massidekka. Iya. Tau kalealea lagi pigau'i makkeda tau makanja. Apalagi ko tau kanja memang, halala memang polenna dina, pasti makkeda tau kanja ladde iye. Luar biasana, Pak, itu yasengnge mancaji tau mabessa. Makanya Nabi Ibrahim diberi gelar Khalilullah, tau ripujinna Puang Allah Ta'ala. Aga amalanna? Liwe' i bessana. Nah, anggota wettunna esso mammaulu atau ula-ula maulu, be, engka jaga anggota nalabbireng rakkoi sokkona ne male bali bolana. Iya. Nalabbireng rakkoi sokkona. Ne male bali bola, di mana salai palla-palla siko purai. Lakeddi. Tapi insya Allah mabessa mani di jamaah takko. Amin. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nomor eppa, aga naseng Nabitta? "Wasallu bil laili wan nasu niyam." Tu massempajang ri wennie, wan nasu niyam, ri wettunna matinro tauwe. Bettuanna ada ye, de nasukku, Pak, narekko makanja'mi ampeta padatta rupa tau. de nasukku narekko makanjai bawang warekkadae, de nasukku narekko magalami bawang massidekka. Tapi na yang harus juga kita lakukan adalah wasallu bil laili wan nasu niyam. Massempajang ri wettunna tangnga bennie, ri massempajang wettunna wennie, narekko wettu matinroi tauwe. Makanya paling luar biasa itu, makanya kipasisambungi subuh. Magai maderri engka anggota nalolo tinro. Massempajangi tette 2, lettu tette 3. Liu-liu cinampa, Allah. Pura massempajang subuh te nappa pesedding. Maderri engka anggota nalolo. Makanya, maka di panritae yang paling baik itu adalah makanja kipasisambungi. Misalnya 10 menit-menit sebelum mengaji radio na masigi ku subui, nappaki selesai sempajatta. Wasallu bil laili wan nasu niyam. Keluhkan masalah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okko je Puang Allah Ta'ala talaporo. Iya. Okko Puang Allah Ta'ala talaporo. Nasaba okki ko pada ta rupa tau, talaporo, bisa jaji nagosip mi. Apa ku ustaz tapoda, insya Allah de to tu natalai. Minimal nala ceramah mi. Pada sere na wenni, kemakkutana ko tana toro ustaz. Wedding mogoro tau lo massiara kiburu. Adakku pura mettu natteang nabitta. Pura mettu natteang nabitta. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Watteangngi tauwe massiara kiburu, tapi iya makkokkoe naseng dena. Magi na riolo pura natteang nabitta massiara kiburu, nasaba engka metto tau makalella riolo, Pak. Dan saya dapat itu, Pak, dulu. Engka tau riolo lo massiara kiburu, wangkalinga iyaro lo tau massiara kiburu, wangkalinga toi. Sibawai keluargana. Makkedaro nenena, mabboloni, napodangngi ro tau matewe, newai ada. Aga napodangngi? Makkedai, "Engka manenni ana appomu e. Elle doangengngi na mega dalle'na sija. Engka mopa de natarala he, elle doangngi supaya malomo e engka jodona. Elle doangengngi na mega dalle'na na menre Mekka." Adakku, iyana makalelleangngi. Iyana ampe pura makkeda Nabitta, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur." Pura ko watteakku lo massiara kiburu. Nasaba engka metto tu makkoro riolo, tapi sikira-kira makkokkoe de nagaga. Iya mani carata lo massiara kiburu makkokkoe, engka walli, Pak, koro kampongnge di Tellang-Tellang, namanya Syekh Keramat. Ko yaloka massiara koro, makkedami tu tata carana, "Puang, alengnga barakka beserta anak cucu dan keturunanku, pada toha bateta malengngi barakka iwallie." Jadi ipaui, Pak, anak cucu dan keturunan, supaya ero matu anak cucu dan keturunanta mancaji matturu maneng. Apa ko makkedaki anakku, apa maderri tu engka tau anakna mattuju, maderri matu ampona, appona amporonni. Iye, magai carana millau doang, "Ya Allah, jadikan anakku anak soleh." Padahal sebenarnya jadikan anak cucu dan keturunanku. Supaya mancaji maneng matu mannennungeng berapa keturunan. Puang, jadikan anak cucu dan keturunanku, alengkasi barakka, pada toha bateta malengngi barakka iwalli. De tu millau, de tolo mewa ada, engka e, alengngi anu, de. Okkumi Puang Allah Ta'ala mangillau. Begitu namanya berziarah, Pak, terutama di makam para wali. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Wedding moga lo massanro, Ustaz?" Makkutana si. "Wedding moga lo massanro, Ustaz?" Adakku, engka tu sanro makanja. Engka mo sanro makanja tellu. Siddi, sanro mappimana. Makanja itu. Riolo itu, Pak, ai, jarang mo dottoro. Iyami tu sanro mappimana e, lo bali tauwe, bahkan makkokkoe na bali bidangnge, Pak. Makanja itu. Yang kedua, sanro mabberru-berrung. Sanro majappi-jappi. Bahasa Arabna, iqra'u du'a, bacangi doang. Nabitta tu. Iya ko idi bahasa Ogita, makkedaki majappi. Sehingga ko engka to malasa, loki mite to malasa, iya le bacangnge. Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa, isyfi, sembuhkanlah, anta syafi, engkau yang maha menyembuhkan, la syafiya illa anta, tidak ada yang bisa menyembuhkan kecuali engkau ya Allah, syifaan, kesembuhan yang la yughadiru saqama, kesembuhan yang tidak meninggalkan penyakit lain atau tidak kambuh lagi. Iyeno ribaca narekko tulo mita to malasa, de tu sibici. Mega anggota sibici, merica ori to, to malasa, naseng nele na bicika kasi. Tattamba lasanna. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka mo sanro makanja, sanro mappimana, sanro majjappi-jappi, nomoro tellu, sanro mangessa-ngessa. Biasa matakko-takko ki pole makkareso, eloki mangessa-ngessa, itu boleh. Iyami sanro yatteangnge sanro matteppu-teppu. Man ata arrafa, nasa Nabitta, siapa yang mendatangi dukun dan mempercayai apa yang dikatakan oleh dukun, lam yuqbalu salatan arba'ina lailah. De' nitarima sempajanna 40 esso 40 wenni. Sanro matteppu-teppu. Keganero, contoh. Engka tau lari lakkenna. Lari lakkenna. Makkeda ri ibu e, "Meka lo massanro supaya lisui lakkekku." Loni massanro. Napodangi pussanro. Pussanro, "We, lari kasi lakkekku. Lennyai." Iya. Makkeda pussanro, "Gampang, ko meko palisui. Alengngami salara lalenna." Iya. Loni male salara lalenna. Iya, lo male salara lalenna, palengnga salara lalenna. Lisuni male, Pak, nappa nalai pussanro. Wettunna lettu bolana pussanro, makkeda pussanro, "Alengngami, meka remmi." Naremmini, Pak, okko bakoroe. Naremmi ko bakoroe. Nappa nabaca mantra. Dessa kada mantra aga nabacangi, yang jelas engka mantra khusus nabacangi. Selesai nabaca mantra, nappa malai kaca. Napaling ero arremmianna sesa ko kacae. Nappa nasuro ero nangnge benena minungi. Ninuni, Pak. Melo yaga nasuro ina pussanro. Ah, namateppa to. Ah. Wettunna pura ninung, Pak, de nametta madde'ni. De nametta purana ero, tellungesso purana engkani lisu. Pussanro. Kada, "Magani lakketta engkani lisu?" Mitte matanna ibu, "Inaro kasi naseng pussanro. Ina jaro wangkang. Inaro wangkang pussanro. De tona naseng ga lisu lakkekku, jamba-jamba tona." Cerata na jamba-jamba we arremmiang. Salara alo tinu. Ah, ini namanya, Pak, man ata arrafan. Nigi-nigi mendatangi dukun, mempercayai apa yang dikatakan oleh dukun, lam yuqbalu salatan arba'ina laila. De nitarima sempajanna 40 essona, 40 wenninna. Ah, tapi engka mo sanro makanja, sanro mangesse, sanro mappimmana, sanro majjappi-jappi, itu nggak apa-apa kita datangi. Ah, sininna tamateppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau anggota cia tarala, iya. Lalo ni ko ilo bole, ikenro ki je mellau tu. Nakkeda anu, Ustaz, tissa moje ti anak Ustaz, labu na essoe. Iya. Maksudnya umur-umur 30, ya, mencawe ni 40 taung. Jadi kenro ki mellau tu, dan anu, Ustaz, engka naseng koro tauwe macca-macca. Loyong ri makkutana-tana. Malomo naseng engka jodoh pole. Adakku, kenro dan okko Ustaz e. Adakku jolo-jolo. Juga ri podangnge. Wissengngi tu tauwe. Memang podangngi, de to memang tengngi lo. Memang podangngi makkeda, iya tu tauwe de to panalakkai. Sininna tamateppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pentingnya jemaah sekalian ini, pakanjaki tauhidka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adakku cukup ya banna tabaca he. Ya ko engka botting tabaca ye he. Temma elota nappa tabaca he. Atau massempajangngi ri tangnga benni, suju paccappureng tabaca ye. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Atau Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Insya Allah malomo nadatangkan pole Puang Allah Ta'ala jodota. Sininna tamateppa'na Puang Allah Ta'ala. Paccappureng. Engka pakkiassalau. Iyatu Nabitta, Pak, pura wettunna mellau Madinah, napodangngi Ali, "Ali, ikeppungngi bolae, selleika okko anro attinroku." Engka tu kapere nakeppung tu bolae, pagar betis. Lengkap dengan senjatanya, tombak, pedang, panah. Ikeppung itu bolae, Ali. Tapi iya meka jokka lao Madinah. Selleka okko anro attinroku. Makkeda Ali dengan keberaniannya dan tidak takut mati demi agama Islam, "Ya Rasulullah, iya passelleiki." Dan Ali itu sepupu satu kalinya Nabi. Iselleini Nabitta okko anro attinrona, ilaleng kamara'na, jokkani Nabitta. Nadapi tengnga benni kapere'e yang dipimpin oleh Ikrimah bin Abu Jahal, maji nasa degaga Muhammad massue, tamai banni bolana. Tengnga benni ja degaga massue, natamai bolana, Pak. De nanulle perrengngi mattajengngi saliweng, makkeppung. Natamai bolana, degaga naruntu. Natamai kamara'na, engka to naruntu massalimu. Nabukka salimunna, Pak, ternyata tennia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigami pale? Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib. Tapi Ali pada saat itu, de najaji le bunuh, karena bukan Ali yang mau dibunuh. Kenri lo Nabitta. Kenri lo Nabitta. Ternyata Nabitta labani. Kega nola? Makanya santrikku, anu kapang Ustaz, engka kapang pakai lanynya-lanynyana Nabitta. Anu kala tappa degaga. Ternyata ko aya narampe makkada, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Mella-mella matanna kapere'e lalo ka sideppena na de nitaka. Ampe Puang Allah Ta'ala, dia tutup penglihatannya, dia tutup tabir di depan dan di belakangnya, sehingga lalo Nabitta de nitai. Iyana, Bu, yala pakeang salawu. Ko engka agagatta tataro ko bolata, maggonci tangaki, Bu. Mattaro diki, Bu. Insya Allah namu tuyul de to nitai. Iya ko itu tabaca. Iya. Meki salai bolata, tagonci bolata, tabaca iya. Meki goncing kamaratta, tabaca iya. Meki mattaro di ulaweng, tabaca iya. Insya Allah najagiangi Puang Allah Ta'ala itu. Aga ibaca? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Jemaah sekalian, sebelum saya tutup, ada amanah dari jemaah kita, minta didoakan anak dari Haji Mahmudin, sekretaris panitia masjid kita, atas nama Rizky Amalia yang berada di Rumah Sakit Makassar. Mari kita bersama-sama berdoa. Mohon doa ta semua, belum tentu tu ya ikabulkan doaku, bisa jadi kita semua. Makanya mohon doa ta semua, insya Allah ku idi maneng to lebih orang-orang soleh dan soleha yang berdoa, insya Allah itu makbul doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Syafi. Ya Allah, ya Syafi. Ya Allah, ya Syafi. Ya Allah, ya Syafi. Ya Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma rabban nasi, azhibil ba'sa. Isyfi, isyfi, isyfi Rizky Amalia. Anta syafi. La syafi'a illa anta. Syifaan la yughadiru saqama. Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa, isyfi, isyfi, isyfi Rizky Amalia. Anta syafi, la syafi'a illa anta, syifaan la yughadiru saqama. Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa, isyfi, isyfi, isyfi. Anta syafi, la syafi'a illa anta, syifaan la yughadiru saqama. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu sekalian hadir, ini saja yang sempat saya sampaikan untuk kesempatan ini. Taddampengengka maraja, tomatoakku di mana ke hadire. Saya tidak tinggal sholat berjamaah bareng kita karena saya akan melanjutkan perjalanan ke Kabupaten Pinrang. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.